Hea kuulaja, rõõm, et oled meiega. Minu nimi on Liise, sina kuulad Haridus kui elu kutse podcasti. Täna tuleb juttu karjääripöördest. Meil on külas põnevad inimesed, kes jagavad nii kogemuslugusid kui ka nõuandeid. Räägime, mis toimub täna tööturul ja mida kujutab endast asendusõpetajate programm. Head kuulamist ja vaatamist. Tere Reelika, Kerli ja Jaana. Kes te olete ja kust te tulete? Mina olen siis Reelika, nagu sa ütlesid, tulen Töötukassast, olen karjäärinõustaja. Väga meeldib. Tere, mina olen Kerli ja tulen asendusõpetajate programmist ja olen siis seda eestvedav juhtana. Tere, mina olen Jaana, tulen Tallinna 32. keskkoolist. Kunst ja kunstiajaloo õpetaja. Väga põnev, meil on väga erinevate taustadega inimesed siin täna külas ja ma pöördun siis kohe sinu Jaana juurde, et sina oled teinud siis jõudnud õpetaja ametini sellise läbi karjääripöörde, et sa tegelikult ei ole olnud sellise sihiga, et jah, minust saab õpetaja, aga kuidas sa selleni jõudsid? Neid pöördeid on olnud väga palju ja täitsa kurvilised, et kui ma nüüd pikemalt räägiksin, siis ma võiksin pika loo rääkida sellest, kuidas minust sai õpetaja, aga ma õppisin kunstiülikoolis, praeguses EKAs, tekstiili. Töötasin samal ajal Äripäevas kujunduses. Ja mõned aastad hiljem ma tegin oma õmblusateljee, tundsin huvi nii moe kui tekstiili vastu, töötasin väga palju materjalidega, katsetasin ja sattusin 15 aastat tagasi materjalõpetuse õpetajana ja moedisaini õpetajana siis Waldorf koolidesse ja tööstushariduskooli. Ja peale seda ma tegin väikese pausi. Ja siis kutsus minu endine klassijuhataja, Malle Vakepea, kes oli Tallinna 32. keskkoolis minu klassijuhataja, ütles, et tead, et meil oleks kunstiõpetajad vaja, et meil on avatud nii-öelda kunstiõpetaja kohale. Ja nii see teekond õpetajani minuni jõudis. Aga sa mainisid, et sa oled olnud ka Waldorf koolis mingisugust rolli täitnud. Kuidas sa sinna sattusid? Sinna ma sattusin asendusõpetajate programmi kaudu ja kõigepealt ma andsin moedisaini Tuulemaa Waldorf koolis ja ka materjaliõpetust ja sealt liikusin siis edasi pärast tööstushariduskooli. Sealt sai juba maitse kätte. Vist oli pigem nii, et tööstushariduskooli pikaajaline materjaliõpetusõpetaja lahkus sealt koolist pensionile ja siis jõuti minuni, otsiti kedagi, kes on nii-öelda siis ise võib-olla tegelenud rohkem materjalidega, sest Eestis materjaliõpetusõpetajat otseselt meil ei koolitata, see oli kunagi Moskvas. Nii et nii ma sattusin, mind kutsuti. Nii, tore on kuulda. Aga kui nüüd täna siis 32. keskkooli õpetajaks läksid, kus sa toetust said ja mis julgustas võib-olla seda sammu tegema? 4 aastat enne seda oli Tallinna 32. keskkoolil 45 aasta juubel. Mind kutsuti sinna oma ehtekollektsiooni ja moekollektsiooni näitust tegema, õpetajate tuppa ja ka tunde andma. Ja ma polnud vahepeal 15 aastat vist üldse seal oma koolis käinud ja mulle väga meeldis see õhkkond, õpetajad, õpilased ja seal õpetada. Ja see oligi see, miks ma võtsin selle otsuse vastu, et ma lähen täiesti täiskohaga õpetajaks. Väga tore kuulda, nii ilus lugu, kuidas üks samm on viinud teiseni. Aga mis ajendas sind õpetaja ametile? Ma olen mõelnud selle peale, on inimesi, kes juba noorena teavad, et nad saavad saada õpetajaks. Mina kindlasti see inimene ei olnud. Ma arvasin, et ma ei hakka kunagi õpetajaks. Aga mis mind ajendas oli see, et selle 15 aastaga olin ma saavutanud teatud oskused, kogemused, nii moe kui ka materjaliõpetuse valdkonnas. Ja see tunne, et sa saad midagi jagada. Mida sa oled ise võib-olla, millest sa oled ise huvitunud, mis on sinu enda kirg, et see ajendas mind olema õpetaja. Ja armas, et oma rõõmu siis teistel tegelikult. Ja oma teadmisi just neid, mis on sellised. Mulle meeldib väga ise katsetada, otsida ja leida, võib-olla mitte lugeda nii palju konspekte, vaid pigem läbi selle enda kogemuse ja siis selle kogemuse edasi andmise. Nii ilus.
nii, tahtsid midagi lisada? Ma just tahtsin ka, et minu meelest tänane see vajadus õpetajaametis on ka nagu muutunud, et see tulebki kellegi elukogemusega annab nii palju nagu juurde nende samale õpilastele seal klassis. Ja tänane keskmine alustav õpetaja tegelikult on 37-aastane. Et see ei ole tegelikult tudeng, kes tuleb üldiselt otse koolipingist, vaid aina enam tulevadki need inimesed, kes tegelikult on juba mujal kogemust hankinud ja nüüd on, mida nad soovid jagada. Et Jana on ilus lugu sellest või näide sellest, et minu meelest me praktika täna liigubki sinna poole. See on väga põnev fakt siia vahele, et tõepoolest. Aga kuidas on tänane kogemus? Ei kahetse seda otsust? Ei kahetse. Aga mis on ühe õpetaja rõõmud ühes koolipäevas? Ma ei oska öelda nüüd kõigi õpetajate nimel. Mina tean kindlasti, mis on minu rõõmud. Mis on sinu rõõmud? 32. keskkoolis. Meil on, meie nii-öelda väärtused on avatus, hoolivus ja need on päriselt ka selle kooli, ma seda tean. Olen selle kooli lõpetaja ka. Nii. Et see, kui ma tulen hommikul tööle, siis ma tulen rõõmuga. Mul on muidugi suur rõõm see, et ma ütlen alati oma õpilastele, et mul on alati tunniplaanis kunstitunnid. Mul ei ole ühtegi matemaatikat. Ja see on ka teine konks. Ja kindlasti ka kolleegid, juhtkond. Ja see, et meil on võimalus teha koos õpilastega uusi projekte ja arutleda koos, et mis on tegelikult need huvid, mille jaoks õpilased sinna kooli tulevad ja mida nad meilt tahavad. Et see koostöö on minu jaoks see, mis väga köidab. Just, nii ilus. Aga millised on need isikuomadused, mis tulevad kasuks õpetajaametil? Ma arvan, et tänapäeval on väga oluline see, et me inspireerime võib-olla just pigem sellega, kes me ise oleme. Kunagi ma kuulsin kuskilt sellist toredat lugu, et ammu aega tagasi, kui õpetajaamet sai alguse. Enne seda olid filosoofid, kes jagasid oma teadmisi. Siis tulid õpetajad, kellel olid juurdepääs raamatukogudesse, raamatutesse ja nad andsid neid teadmisi edasi. Tänapäeval ei saa ükski õpetaja olla targem kui Google. Ei saa olla neid teadmisi, mida õpilased ise ei leiaks. Et pigem on tänapäeva õpetaja see, kes inspireerib noori leidma enda teed ja toetama ja olema olemas siis, kui neil on vaja nõu. Väga ilusad mõtted ja olulised ühele õpilasele, ma arvan kindlasti. Jah, õpetama on ilmselt olema tema ise ja leidma selle enda üles seal. Et mulle tundub, et kooli roll, selles mõttes just, me räägime siin Google'ist ja AI-st ja kõigest, et ongi natuke muutumas, et seal ongi ootus hoopis see, kuidas olla inimene võib-olla. Et, ja väga õige, et õpetaja saab eeskujuks olla sellega ja samal ajal ikkagi ka aitata seda ikkagi ka leida, et igaüks meist ongi ikkagi erinev ja see ongi samal ajal meie rikkus, on ju. Ma arvan, et kui täna on väga palju just võimalusi ja igast teadmisi saada internetist, aga neid suhtlemisoskusi, esinemisoskust ja kõike seda saab õpetaja inimesena ise edasi anda ka. Et jah. Jah, karjäärinõustaja ma võin öelda, et inimesed, kes tulevad ja tahavad õpetajaks õppida, et neil on selline hästi tugev missioonitunne, et nad tahavad kuidagi panustada, nad tahavad teha tähendusega tööd, et see on hästi iseloomulik. See on ilus mõte, et kui ka sinul võib-olla vaataja tunned, et sa tahad siia maailma tagasi anda, siis võib-olla on õpetajaamet midagi, mis sobiks sulle. Aga kuidas Töötukassa aitab, kui inimene tuleb, ütleb, et tuleb näiteks karjääri siis nõustamisele, et ma tahaksin õpetajaks saada, aga mul ei ole ühtegi seost olnud siis õpetaja ameti või õpetaja rolliga? No eks siis tuleb kõigepealt tegeleda natuke eneseanalüüsiga, et mis ajendab näiteks õpetaja ametit üldse kaaluma, et milliseid omadusi selleks näiteks vaja on, millised omadused inimesel olemas on, mis ta soovid ja mõtted on selle teemal, kui palju ta on ka nõus panustama tegelikult, sest me kõik teame, et õpetajatel on üsna kõrged kvalifikatsiooninõuded, et lihtsalt nüüd, et homme lähen kooli, on ju, et päris niimoodi see ei toimu, eks ole, et meil on nõutud tegelikult magistrikraadi õpetajalt, et saab ka bakalaureusega, aga tegelikult ametlikult siis võiks töötada seal abiõpetajana sellega või lasteaiaõpetajana näiteks.
et noh, siis tulebki vaadata tegelikult neid haridusvõimalusi, et Tallinna Ülikool pakub selleks erinevaid võimalusi ja no, kui toetustest rääkida, siis õpetajatel on isegi eristipendiumid, et kuna meid on neid vaja, jah. Et siis on ka mõeldud siis erinevad toetusfondid, et kus seda ajendada, seda otsust tegema just õpetajaameti kasuks. Just. Millised on õpetaja töö eripärad võrreldes muude töökohtadega? Ehk siis me räägime palgatingimustest, täiendõppest, puhkusest. Ei, no töötingimused, ma arvan, et äkki õpetajad oskavad kõige paremini sellest rääkida, aga ma ise ütleks võib-olla siia, et mis inimesed on öelnud, miks nad tahavad, mis on veel atraktiivne, on ikkagi see pikk suvepuhkus, eks ole. Igaüks tahab suvel puhata ja õpetajal on alati see võimalus olemas, erinevalt siis paljudest teistest ametikohtadest. Kuigi see vist on lühem kui nii-öelda õpilase suvepuhkus. Ja, on küll lühem, jah, aga no siiski ta on suvel. Jaa, absoluutselt. Suvepuhkus on, mina ei mõelnud selle peale tegelikult, kui ma läksin õpetajaks, sest see tuli kuidagi teistmoodi minuni üldse see õpetajaamet, aga kindlasti on see väga suur pluss. Ja ka võimalik koolivaheaegadel kas osa saada väga huvitavatest koolitustest või teha neid asju õpetajana, mida tööajal ei jõua. Ja ma arvan, et õpetaja ameti puhul, kui siin oli just ka palgast ja palgatingimustes, siis ma arvan, et ei ole ühtegi õpetajat, kes ainult palga pärast õpetaja oleks. Sest see on ikkagi see missioon, rõõm või siis see koht, mis on nii oluline, et kindlasti ei ole nii, et õpetaja palk on, noh, ma ei taha üldse palgast hakata rääkima, see on selline teema, räägivad need inimesed, kes seda otsustavad. Aga see ei ole kindlasti kõige olulisem, kuigi oleks muidugi väga hea, kui õpetajaametit väärtustatakse ka palgas. Minu meelest võtsin hästi kokku selle, et seal on tõesti see koht, et sa saad oma selle aja potentsiaalselt nende vaheaegadega. Aga mina ka, kui ma kõrvalt vaatan need inimesed, kes meie omadest lähevad tegelikult tegevõpetajateks, siis nad ei ole olnud kunagi esimene tegur see palk tihtipeale või see pigem on need lapsed ja need noored, kes neid inspireerivad ja neid õpetavad ja neid ka samamoodi arendavad, et nad ise kiinduvad sinna nii ära, et sa ei oska sealt nagu välja astuda enam. Et sa lähed algul, asendusõpetuse kontekstis, sa lähed sinna tegevad lühiajalist asendusse tegelikult sealt hoopis kasvad nende lastega selle kokku või siis selle koolipere ja nende teiste õpetajatega kokku, et sa tunnedki, et see on sinu koht, et seal on see kutsumuse koht ikka väga tugev, et see missioonitunne ei ole nagu kuidas ma ütlen, sõnakõlks, vaid see ikkagi päriselt käib siit südamest väga kindlalt läbi, et see on väga kokkuvõttes ikkagi tunde pealt minu meelest tihti peale tehtud valik. Näiteks ka, et võib-olla palk ei ole tõesti see, mille pärast keegi nüüd selle kutse valimata jätab või sellelt töölt lahkub, et seal on tegelikult teised põhjused, et kui õpetaja otsustab koolist ära minna, siis võib-olla ei ole see tegelikult palgateema absoluutselt, on hoopis võib-olla töökeskkond või suur stressitase, et ka see, et on üks risk, eks ole, et on osa tööst. Et kui inimene tahab ja kaalub seda ametit, siis karjäärinõustamisel me räägime sellest poolest ka, et millega tuleb arvestada, et eks iga ameti juures on ju omad plussid ja miinused. Ma kohe küsin siit, et aga millega tuleks õpetajaameti puhul arvestada? Esiteks see, et see ei ole võib-olla töö, mida sa teed, ütleme 9-5, eks ole. Ja, et see on tegelikult võib-olla elustiil, ma ütleks isegi, et sa oled õpetaja ja sa võtadki, see on sinu elu sisu põhimõtteliselt. Sa pead mõnikord tegema võib-olla pikemalt tööd, aga mõnikord on sul jällegi rohkem vaba aega, eks ole, ja ta annab hästi palju tagasi. Et see on selline hästi tänuväärne töö. Aga kindlasti, jah, õpetajale on oluline see, et oleks empaatiline, aga samas kuhugi tuleb osata ka piirid tõmmata, eks ole, et väga üliempaatilistel inimestel on jällegi keeruline, kuna nad toovad kõik probleemid koju kaasa ja nad ei suuda sellest lahti saada ja siis on see läbipõlemine ja muud probleemid. Ja just eelmises podcastis ka tõi üks külaline välja selle, et just kui õpetaja töö, siis 20% on seal tunnis, 45 minutit, aga 80% on siis ettevalmistus ja need järeltegevused. Et nii see kipub vist olema. Kas tahtsid täiendada kuidagi? Minu jaoks oli üllatav see, et ma ei ole kunagi tahtnud vaikust ja rahu.
üldiselt. Mul ei ole seda väga palju vaja, et piisab sellest, kui natukene vahest metsas või mere ääres olla. Aga ma arvan, et kindlasti võib-olla Tallinna koolides peaks arvestama sellega, et see aeg, mis on koolis, kuna klassid on suured, koolid on suured, müra on palju ja elevust on palju, siis hetk pärast leida endale sellist vaikust ja rahu peale tööd on hästi oluline. Esimestel aastatel ma seda ei märganud. Aga nüüd ma saan aru, et see on hästi oluline, et taastuda. Et ennast hoida kõige selle juures. Hiljuti kuulsin ka, et see kuulmislangus pidi olema õpetajate kutsehaigus. See on kõrge. Jah, tõepoolest nii see kipub olema. Aga mis on karjäärinõustamine? Millega täpsemalt tegu on? No kõigepealt, kui inimene tuleb karjäärinõustamisele, siis me saame tuttavaks temaga ja küsime, et mis probleemiga või küsimusega ta pöördub, mis tema ootused on, mis tema soovid on ja siis sealt saab edasi minna, et tavaliselt järgneb eneseanalüüs ikkagi, tugevused, oskused, mida vastavalt siis inimese soovile oleks vaja arendada näiteks, millised tema võimalused on, koos saab leida uusi teid, mis kas minda samas valdkonnas edasi, teha karjääripööre või see tegelikult, ütleme, töö on tellijamaterjalist. Hästi öeldud. Aga kui inimene mõtleb karjäärikeskusesse siis nõustamisele tulemisele, siis kuidas ta saab selleks ette valmistada ennast? Ma ütleks, et nagu iga nõustamisprotsess, karjäärinõustamine on samamoodi see 50-50, eks ole, et mõlemad osapooled panustavad. Kui inimene tuleb, siis tegelikult ta võiks konkreetselt läbi mõelda, mis tema eesmärk on sellel tulekul, et mida ta soovib saavutada ja igasugune muutus saab tegelikult aset leida ainult siis, kui inimene on valmis muutust ette võtma. Ja mõnikord selgub ka, et ei ole, eks ole, et ka see on tegelikult juba saavutus, on ju. Et aru saada, et ei, tegelikult ma ei taha muutuda, ma jätkan seal, kus ma olen, et ka see on mingisugune tulemus, eks ole. Aga jah, kõige suurem soovitus on võib-olla see, et mõtle läbi, mis su tegelikult need eesmärgid on, mida sa tahad saavutada selle käigu tulemusele. Aga kui võib-olla on täpselt niimoodi, et aga ma ei tea, et kas see võib ka olla üks siis justkui nendest eesmärkidest saada selgust ja kehitada sõlgu tulla. Ja, sest et karjäärinõustamisel saab ju tegelikult erinevate metoodikatega jõuda selgusele selles, et mida see inimene siis tegelikult tahab, mis talle sobivad, mis tal silmad särama paneb, et kus see tema säde võiks siis olla. Ja kui parajasti seda sädet ei ole, eks ole, et siis võib-olla on vaja muid spetsialiste sinna juurde. Aga milline on hetkel haridusvaldkonna töömaastik ja milline on siis seis tööpakkumiste seas? Ma just enne siia tulekut vaatasin, kusjuures huvi pärast, et palju tööpakkumisi on. Töötukassas oli neid natuke alla 200. CV Online'ist tuli välja vist üle 300. Otsitakse praktiliselt igasse ametisse haridusvaldkonnas, aga kõige rohkem eripedagoogid, logopeedid, keeleõpetajaid oli seal päris palju, lasteaiaõpetajaid, abiõpetajaid, et tegelikult jah, tööpõld on suur ja lai, kes õpetajana tööd otsib, siis seda tõenäoliselt leiab ka. Ma veel lisaks, et klassiõpetajad ja reaalained. Ja ma just tahtsin küsida, selles mõttes, et see on täiesti suur defitsiit. Või klassiõpetajad on tegelikult üllatav, see on minu meelest nagu viimase aasta trend, et klassiõpetaja varem ma ei ole tähendanud, et klassiõpetaja selline puudujääk on, aga nüüd ma näen, et meil on veel täna koolis klasse, kus tegelikult ei ole enda klassiõpetajad, vaid on asendajad, siis pole leitud klassiõpetajad. Jah, klassiõpetajad oli ka palju. Et see on lisandunud, aga STEM-ained nii-öelda ei ole üllatav, et see on selline juba pikemalt aega ja jätkuvalt suur puudus. Ka tugipersonal ka nagu tõesti on hästi oluline, et koolipsühholooge ka otsitakse palju. Trellika tõi enne välja selle, et või sa küsisid õigemini käest, aga kui sa ise ei tea või et kus ja kuidas, et ma olen nõus, et õpetajaamet nõuabki väga suurt nagu pühendumist, aga samal ajal ma julgustan ka proovima. Et me kõik oleme käinud koolis kes 20, 30, 40 aastat tagasi, et tänane kool on palju muutunud. See keskkond on palju muutunud, õpilased on väga palju muutunud. Et tule ja proovi. Et ma ütlen, meie kaudu väga, asendusõpetaja programmi kaudu väga hea tulla ja proovida, et kas sulle sobib see
täpselt need lasteaialapsed või hoopis sulle sobivad need 7. klassi omad, kes on üks suuremaid väljakutsed üldjuhul õpetajate jaoks, aga samal ajal ka kõige suurem võit, kui sa sellest nagu välja tuled. Et saa see kogemus, natukene, et sa ei pea kohe siis nagu täiega pühendama, et sa lähed kohe siis terveks aastaks, vaid sa saad natukene kompida, mis aine, mis klass, ma ei tea, maakool, linnakool, suur, väike ja siis teha see juba vägagi palju teadlikum valik ja või teha siis suur pühendumine, et minna kas siis tõesti seda õppima või toetab su eelnev kogemus juba tegelikult näiteks õpetaja kutse taotlemist. Et jah, see katsetamine ja proovime ja teie kaudu ju asendusõpetajate programmi kaudu saab tulla täpselt 1 tunniks ka proovima. Et kui peale seda saab aru, et ei, mina kooli ei sobi, et siis... Kuigi sellises situatsioonis ma tegelikult alati uurin, et mille pealt see ei tuli. Sest see ei pruugi olla üldse see, et ta ei sobi. Talle võib-olla, ta ei saanud seda infot, mis ta ootas näiteks piisavalt kätte või et oligi see ehmatus nii suur. Et asendusõpetajate mõnes ma ütlen ka, et on see boonus, et sul on iga päev uus lavapotentsiaalselt. Et kui see esimesel korral oli see šokk, eks ole, siis järgmine kord sa oled juba palju teadlikum. Ja lisaks sa saad ennast muidugi koolitustega toetada, mis sind sellest kaasa aitaksid. Aga ma väga nagu ütlen, et see esimese korra šokk on väga normaalne kogemus. Ja tihtipeale, kui nad selle välja räägivad, siis on tegelikult väga tore, ma olen homme uuesti. Et kuidagi see ka, et õpetaja vajab ka seda ventileerimise või jagamisruumi, nagu meil lapsed vajavad. Et teinekord piisab ainult seal, sa kuulad ära. Sest juhtub palju. Ja selles 1:45 minutis. Just, et seal võib juhtuda väga palju. Ja see piisabki, et ta saab selle läbi mõtestada. Et võib-olla siis sellest esimesest ehmatusest ei tasu kohe ära siis ehmuda. Kuidas Jaana, sina oma kogemuse pealt, ma arvan, et see... Mina oma kogemuse pealt ei saa seda öelda, sest minu teeõpetajani oli nii kuidagi mõnus, et olid väiksemad klassid ja vähem tunde aga mis on hästi oluline, ma näen praegu meie alustavate õpetajate jaoks, oleneta sellest, kas nad tulevad siis ülikoolist või on teinud karjääripöörde, on koolisisene mentorite nii-öelda toetus. Sest et sa saad aru sellest, et kui esimene kord on šokk ja teine kord on ja kolmas kord on ka, et see on okei, et kõik on praktiliselt seda enne kogenud. Ja meil toredasti üks väga pika staažiga kolleeg ütles, et las ta olla, esimene aasta on vaja lihtsalt ellu jääda. Teema oli siis alustavast õpetajast, et ma arvan, et ka noored õpetajad ja alustavad õpetajad oskavad väga ilusti ära petta selle klassi ees, et kõik on hästi, aga eks see õpetajatoas see väljahingamine ja endas see uuesti rahu leidmine on hästi oluline esimestel aastatel. Et sul tekib võimalus, et sa saad seda jagada, mitte et sa pead seda, et ma saan hakkama igal pool seda nägu hoidma. Et sa saad vahepeal öelda, et tegelikult mul on seal see ebakindlus ka ja keegi teine tuleb, mul on ka. Et siis on, okei, ma ei ole üksi, selge, et see on normaalne, lähme siit edasi. Ja minu meelest õpilased on hästi nagu, ma ütleks peaaegu isegi andestavad, kuidagi, et kui sa ise oled hästi inimene, et sa oled ehe, sest tänane õpilane on ka väga nagu empaatiline isegi, ma ütleks, tõesti nad on nagu mõnusad, et ole ise, julgegi öelda, et praegu mina eksisin või ma ka täpselt ei tea. Ja siis on, isegi õpetaja ei tea, okei, nii, ja sealt on väga edasi minna, et kuidagi, et teinekord ma ütlen liiga selle näo hoidmisega, võib-olla sa võid ka endale liiga teha, et seal kuidagi tuleb see tasakaal leida. Kõigil koolist on ilmselt selliseid näiteid, kus õpetaja tegi vea ja ei suutnud seda tunnistada, et nendest räägitakse veel aastaid pärast seda, need jäävad meelde, Aga võetakse vastu, kui öeldakse, et ei teagi, või see on just see, nagu öeldakse, et kui küsitakse intervjuus selline küsimus, mille kohale vastata oskad, võt see on väga hea küsimus, ma annan sulle järgmine kord vastuse. Või mis sa ise arvad, et sa andnud selle palli tagasi ka väga kenasti õpilastele endale. Aga millistes piirkondades on rohkem siis õpetaja vajadus? No see tuleneb suurusest ka tegelikult, et eks Harjumaal on kõige suurem puudus tegelikult ja järgmisel kohal Ida-Virumaa ja siis Tartu, kuna ta on ka üsna suur keskus Tartumaa ja siis piirialad nagu Valgamaa, et sellised ebaatraktiivsed piirkonnad, võib-olla maapiirkonnad, et kus on raske leida õpetajaid, kuigi püütakse ju leida ka igasuguseid nii-öelda neid meelitusvariante, et kuidas õpetajaid sinna tööle saada. Ma arvan, et me oleme käinud mõnel aastal Ida-Virumaa koolides, külas just kooli vaheajal. Ja mis oli meie jaoks üllatav on see, et kui vähegi on võimalik minna õpetama väiksemasse kooli, maapiirkonda, siis ma arvan, et see on imeline võimalus.
sest need väiksed klassid on vähemalt nende õpetajate jaoks, kes õpetavad suurtes koolides. Et kui mina kunstiõpetaja mõtlen seda, et kui mul on võimalik õpetada klassis, kus on 10 õpilast, mitte 30 või 35, siis see, kui palju sa saad õpetajana anda teadmisi edasi rohkem ja kui palju see nagu mõlemale poole nii õpilastele kui õpetajatele sellises loomulikus protsessis õpetada rahulikult, et ma arvan, et see on väga hea võimalus, kui vähegi on võimalik maale kolida või suurtest linnadest välja, et katsetada ja, et just see väike klass kindlasti annab hästi palju sellist mõnusat aega rohkem õpilastega arutada. Aga kui ma tahaksin haridusvaldkonda kuidagi panustada, aga mitte just siis võib-olla õpetaja ametina, mis võimalusi on veel? Siin on tegelikult päris palju võimalusi, et sõltuvalt sellest, et jällegi millised inimese eelistused on, et kas ta tahab olla nagu selline aktiivne suhtleja või natukene seal tagaplaanil, kas ta tahab olla rohkem sellises aitavas rollis või teadmisi edasi anda või arendada tehnoloogiaid, et haridustehnoloogia on kindlasti selline asi, mis tulevikus areneb, sest et õpetajate rutiinseid tegevusi võiks ju rohkem automeerida ja automatiseerida ja see vabastab palju aega ja kindlasti teeb õpetaja tööd meeldivamaks. Sotsiaalpedagoog, tugiteenused kõik, millest me rääkisime, et kuna erivajadusega õpilaste arv on suurenemas, siis kindlasti on vaja neid spetsialiste juurde juba praegu. Täna on juba väga suur puudus. Jah, logopeedid, eripedagoogid, sotsiaalpedagoogid, koolipsühholoogid, et need võimalused, siis on, eks ole, poliitikate tegelejad, haridusjuhid, haridusinnovatsioon, mis sinna juurde veel tulevad, tugiisikud, eks ole, ka miks mitte näiteks lasteaedades abiõpetaja olla näiteks, et kui sa tahad kuidagi nagu olla lastega seotud, et siis mingi variandi leiab. Ja siis on uuemad ametid, võib-olla on need õppekoordinaatorid ja sellised tegelased, kes siis on sellised infohaldajad ja valdajad ja kannavad hoolt selle eest, et see info jõuaks siis õigel ajal õigesse kohta. Ka huvijuhid ja õppekorraldajad. Ja noorsootöötajad näiteks, et jah. Kas teie juurde saab pöörduda ka siis, kui on huvi, et näiteks valikainete õpetajaks? Et kui on mõni selline huvitav nii-öelda inimene, kes tunneb, et ta tahaks midagi õpetada, et ta pakub välja näiteks, et ma tahaks valikainena koolides õpetada? Jah. Meil, kuna me oleme töötukassa, eks ole, siis neid koolitusi saavad eelkõige töötud inimesed. Et meil on küll ka programm töötavatele inimestele ka, aga selle kaudu siis tegelikult saab õppida ainult eripedagoogikat, logopeediat ja inimene, kellel on vastav haridus all, kuna need kursused, mida me pakume, on aastased kursused ja ühe aastaga seda eriala lihtsalt ei omanda, eks ole, et see on täiendõpe. Aga tasemeõppes on võimalik ümber õppida. Saab jällegi õppida logopeediat, eripedagoogikat, kutseõpet, et seal on võimalus ja töötukassa siis, kui inimene vastab tingimustele, ehk siis tal on vananenud haridus, siis on võimalik niimoodi minna õppima, et kui ta saab sisse tasuta riiklikul õppekohal, töötukassa maksab talle nende õpingute nominaalaja jooksul väikest toetust, et see oli seal 300 € millegagi igakuiselt. Aga kui on vist inimene, kellel on mingisugune teatav haridus ja ta tahab olla valikaine õpetaja, siis vabalt võib tulla asendusõpetajate programmi juurde öelda, et mul on see ja ma tahaks midagi seda teha. Täpselt nii ongi. Et täna meie juures on väga palju juba, kes teevad valikaineid. Kuigi kui ma võtan nüüd meie kooli ja lasteaia, kes meie tavaliselt tellimusu teeb, siis üldjuhul ta pigem tellib meil ikkagi nii-öelda ütleme nagu õppeaine, nagu põhiõppeained, eks ole. Et sellegi poolest, kuna meil aina enam tuleb täna neid tegevõpetaja otsinguid, seal on küll vägagi niisugust kirjut otsingud sees lisaks sellele tavapärasele, et julgustan tulla proovima ja igal juhul anda üles nii-öelda, et üldse oleks võimalik pakkuda. Aga mida kujutab endast täpsemalt siis asendusõpetajate programm? Et kuidas see kõik käib seal? Asendusõpetajate programmi eesmärk on viia siis kokku kool või lasteaed, asendusõpetaja, kes soovib asendust läbi viia. Ja tänane meie asendusõpetaja on kõrgharidusega,
ideaalis pedagoogilise kõrghariduse, kui seda mitte, siis me eeldame, et tal on kas laste ja noortega töökogemus või juhtimiskogemus. Sest lühiajalise sellise asenduse puhul meie kogemus näitab seda, et kõige oluline on see klassiruumi juhtimise oskus. Et sa selle aine teadmisega saad ennast enne vajadusel kurssi viia, mis sa selle edasi peab viima, aga just see, et sa suudad seda klassi endaga kaasa haarata. Et selle pealt on väga hea minna edasi ja juba siis ka aine teadmise edasi anda. Ja täna tõesti meie kaudu kui sa tuled asendusõpetajaks, siis sul ongi võimalik anda teada enda eelistustest, alustades piirkonnast, lõpetades vanuseastmest, nendest ainetest, mida sa saad asendada, kui tihti. Ja see on nagu võimalus, ma ikka alati rõhutan, et see on võimalus, et kui sa tuled asendusõpetaja programmi, siis sul ei teki kohustust, et näiteks ma nüüd helistan sulle, et ma ei tea, Mahtra põhikoolis on vaja muusika asendusõpetajat, nii sul on muusika, palun mine sinu piirkond nii edasi. Ei, et see on see, et kui kõik need puslejupid nii-öelda kokku langevad, et seetõttu meil on ka väga suur andmebaas, meil on üle 3800 inimese täna liitunud programmiga, just et me saaksime pusletükid kokku pandud, et need kaks osapoolt siis nagu klapiksid ja loodetavasti teeb väga hea koostöö. Ja tõesti asendusvajadusi on tõesti mõnest tunnist, kuni sellele tegelikult õpetajat ei ole, teda otsitakse või oled äkki sina just see, kes sooviks minna. Et see nii-öelda amploa on väga lai ja võimalusi on hästi palju. Väga põnev. Aga kui nüüd ma tahaksin ka selle andmebaasiga liituda ja programmist siis tulla siis asendama näiteks, siis kuidas see kõik käib? Väga lihtsasti, et meil on asendusõpetaja.ee koduleht ja seal on võimalik täita ära selline ankeet. Meie poolt vaadatakse üle, vajadusel küsitakse lisaküsimusi, tehakse selline väike kõne, et täpsustada neid kõik oskusi, mis on kirjale pannud, et seal tulevad ehisesse automaatselt see õpinguteadmised üle, aga sa saad panna ka sinna lisakogemust, motivatsiooni. Meie jaoks on väga oluline selline paindlikkus, enesejuhtimise oskust, kiire kohanemine, et kui need isikuomadused on sinus olemas, siis see on juba väga hea heeldus asendusõpetaja töö proovimiseks. Ja seejärel, kui meie poolt on tegelikult olnud see, et jah, et me soovime siin programmi vastu võtta, siis edasi saad sa juba ligipääsida pakkumistele. Ja me oleme just oma uut IT-süsteemi avamas, mis tähendab seda, et tegelikult kui on sinu piirkonnas, sinu eelistustele vastab pakkumine, siis sa saad selle juba vaadata, sa saad sinna nii-öelda kandideerida ja siis juba kooli poolt kinnitatakse või lasteaia poolt olen, kelle tellimus see on, et jah, palun tule. Ja seejärel juba siis õppejuht annab tegelikult informatsiooni sulle täiendavalt, et kuhu õppetöös on näiteks jõutud, mis on ootused sa teed ja sina saad pärast anda siis tagasisida jälle, et kuhu sa jõudsid. Tegelikult ei ole midagi keerulist, et tuleb anda märku ja siis juba... Ja teha see esimene samm. Ma ikkagi ütlen, et kõik algab sellest esimesest sammust, et sa lähed ja annad sellele võimaluse. Ja tõesti, meil on täna inimesi, kes nagu põhitööd toimetavadki niimoodi, et on neid inimesi, kes teevad põhitöö kõrvalt, et natukene, aga on neid, kes niimoodi toimetavad, kellele meeldibki see, et tal on uus. Ta saab alati, et tal on see võimalus ennast panna proovile erinevates keskkondades ja olla selline, nagu just üks asendusõpetaja Edvi ütles kolmapäeval, et sa oled alati oodatud, et see on nii tore, nagu, et sa lähed, sest sa oled mõnes mõttes ikkagi abirõngas, koolil on ju põhjusega ju pöörduva meie poole, et neil on kas keegi haigestunud, keegi koolitusel, et koolis mingis mõttes on nagu kriis, et seda lisajõudu sinna sisse võtta, et nad majas ei sealt ei lahenda seda ära. Ja sina mõnes mõttes oled see päästerõngas, et sa saad olla see, kes on alati oodatud ja olla osa sellest lahendusest, et ka näiteks Jana saaks minna koolitusele või kui tal on laps haige või midagi, et tema saab ka jääda seal lapsega koju, et ma ikka näen, et koroona on hästi palju mõnes mõttes, minu meelest heas mõttes muutud ühiskonda, et varasemalt see, et õpetaja on haige, see ei olnud, see asi ei olnud nagu aktsepteeritav üldse või et õpetaja laps on haige, õpetaja on igal juhul koolis, sest tal on seal oma 35 last umbes, et ma näen, et täna see mentaliteet on muutunud, õpetaja võib olla haige, õpetaja võib ennast koolitada, õpetaja laps võib ka haige olla, aga sel juhul on vaja neid lisategureid, mida kool oma vahenditest nagu või ressursist ei kata ära. Et siis on võimalik olla heas mõttes see kiirabi töötaja, kes siis tuleb ja aitab ja selles mõttes ma ikkagi ütlen ka, et asendusõpetajana eesmärk on, et sa viid edasi seda õppetööd, et seal ei ole see, et sa lähed lihtsalt nagu tundi läbi viima, sa ei ole külalisõpetaja, vaid sa ikkagi viid reaalselt seda läbi, mis õppekavas on ette nähtud, et nad ei liiguvad edasi, need tekiks neid lünkasid.
et see on ka võib-olla oluline ära märkida, et sa ikkagi läheb päriselt seda õppekava edasi andma. Ja sealt kas kus pooleli jäi, et ma arvan, see on õpilase vaatest väga-väga oluline, et neil ei tekiks neid lünkasid selle tõttu, et oli mingisugune kriis ja nüüd mul 6 aega õpetajat ei olnud, et aga mis on selle programmi tugevad küljed? Kelle vaatevinklist? No ütleme nii teie kui ka siis inimese, kes võib-olla tuleb liitub. Et kui vaatame kooli ja lasteaia vaatevinklist näiteks, siis ma näen, et on see, et ta saab maandada seda kriisi, ta saab maandada ka seda, et tal oma enda õpetajale teki ülekoormust, sest et tund ära jääb, on erandlik. Siis leitakse mingi muu lahendus, aga pikas perspektiivis see ei ole toimiv. Ehk siis see maandab nii-öelda selle kooli nagu õppejuhi stressi, aga kaaskonna stressi taset. Ja kui me räägime õpilase vaatest, siis sa tõid selle ise väga hästi juba välja, et tal ei teki neid õpilünki, et ta tegelikult ikkagi läbib seda edasi, see on. Ja ma näen, et õpilaste selline nagu võit võib-olla on isegi see, et ta näebki neid erinevaid stiile ja lähenemisi, et ta muidu on harjunud oma õpetajaga, nüüd tuleb kõik uus, ta tuleb hoopis teise lähenemise, hoopis teise metoodikaga võib-olla. Aga kui sa lähed tööellu edasi, siis seal on see maailm palju kirjum, kui see üks õpetaja, kui me räägime näiteks klassiõpetaja kontekstis, kus üldjuhul üks õpetaja annab peaaegu kõik õppeained. Et võimalus kogeda erinevaid lähenemisi ja samal ajal saavutada need samad teadmised, mis on eesmärk. Väga põnev ja ma arvan, et on väga head omadused ja suur toetus on sellest kui koolile kui ka õpilasele. Ma saan aru, et üks võimalus on asendusõpetajate suund, aga milliseid võimalusi on veel? Ja sel aastal meil töötasime välja asendusõpetajatele kasvuprogrammi saada tegevõpetajaks. Ehk siis me nägime kõrvalt, et meie asendusõpetajad nii-öelda orgaaniliselt liitusid meie kaudu tegevõpetajaks. Neid on täna olnud üle 100. Ja nähes seda, kui suur on see õpetajate puudus ja samal ajal meie selles grupis see potentsiaal, et kuidas seda siis veel rohkem tõsta. Ehk siis sellel kevadel me alustasime sellise piloodiga, ehk siis kui meil oli asendusõpetajad, kellel oli olemas juba magistrikraad, tal oli olemas nagu huvi, motivatsioon, valmidus minna õpetama ja teatud just nendest põhiainetest, mis me juba enne mainisime, mis meil kõige rohkem siin puudu on, siis nendele koostöös Tallinna Ülikooliga pakkusime selline alates mais sellist intensiivkoolitust üle veebi, kus nad said sellist nagu metoodikat, klassiruumi juhtimist, didaktikat, natukene enesehoidu, selline ütleme kiirpuust, ma ütleks selle peale, mis kindlasti ei asenda õpetajaharidust, aga annab talle juba sellise nagu väikse tööriistakasti kaasa, et nüüd, kui ta 1. september klassi ette läheb, siis tal on millele toetuda. Ja samal ajal me nüüd, kui nad on koolidesse nüüd nii-öelda läinud, siis me neid toetame kutse saamisel, ehk siis nendel on igakuised mentorlusgrupid ja tekivad sellised nagu triaadid, ma ütlen, et nad toetavad ise 11, et nad siis läbi kutsekoja saaksid õpetaja kutseni jõuda läbi siis oma töökogemuse. Ja esimene nii-öelda lend on meil teele läinud väga edukalt ja järgmine aasta, kui me tee aasta tegime see Tallinn-Harjumaa, siis eesmärk on, et järgmine aasta me saaks sellega ikkagi üle Eesti minna, sest et vajadus on tunduvalt suurem ja ka valmidus. Et see on üks võimalus veel, kuidas siseneda ja saada seal see teatav eeltugi. Ja lisaks muidugi, mida Jana tõi välja, ma tõesti ütlen, see on väga oluline, see koolisisene, see mentorlus ja see vahetu tugi ja keegi käib seal vahepeal võib tunde vaatamas, annab see tagasi, seda kõik see protsess, et seda alustavat õpetajat seal toetada, et oleks seal kauem kui 1-2 aastat ja võib-olla leiakski oma selle uue kutsumuse. Kuigi samas ma ikkagi ütleks nagu seda, et tänane õpetaja minu meelest ei peagi olema ametis 40 aastat, et minu meelest on see okei, et nad liiguvadki, aga lihtsalt, et ta ei lähe sealt ära selle pärast, et ta ei saanud seda tuge või et see ongi see, et ta kasvab sellest nagu kuhugi edasi, on ju. Et see, kui ta liigub edasi, siis ta läheb sealt rõõmuga, mitte mingi siukse, mingi muu põhjusega, on ju. Ja see toetus seal on hästi oluline, et nad ka mõnes mõttes alustavad uuesti kooli. Just. Aga millised on ootused inimesel, kes tahab kasvuprogrammiga liituda? Nagu ma ütlesin, magistrikraad. C1 eesti keel. Ja
ja valmidus õpetada, ta peab olema mingi suur motivatsioon või tahtmine, miks ta selle pöörde ikkagi tahab teha. Et nad täna meil ikkagi on karjääripöörajad, et nad on kuskil mujal enne ikkagi kogemus all ja nad tahavad tõesti tulla, aga nad ei taha lihtsalt minna, vaid nad tahavad, et nad oleks selleks valmis. Meil on muidu palju ka näiteks vereõpetajad, kes on nagu midagi natuke juba teinud, aga nüüd ma ikka võiks kooli ka minna. Et siis kuidas seda teha ja siis tekib see kogukonna taust sinna taha, et teised on suga samas punktis, eks ole. Et suures plaanis on see, need on miinimumnõuded, aga piirkonna suhtes selles mõttes jah, ma olen nõus, Tallinn-Harjumaa on hästi vajalik, samamoodi Ida-Virumaa suund, lihtsalt Tallinn-Harjumaa sellepärast, et siin oli see koolide kontsentratsioon väga suureks, et siin ongi kõige rohkem koole ja õppeasutusi ja Ida-Virumaa suund lihtsalt see, et me oleme minemas tõesti eestikeelsel haridusel üle ja selles kontekstis on igal juhul see vajadus tunduvalt kasvanud ja see on see liikuvas, ma ütlen, et me alles oleme siin ikkagi all, et see vajadus kasvab veel, sest et täna läksid alles 1. ja 4. klassid üle, aga läheb ju terve koolisüsteem. Et see tendents kindlasti kasvab. Suured muutused on toimumas haridusmaastikul. Kas elukoht mõjutab siis kasvuprogrammiga liitumist? Täna ei. Sellepärast, et kuna meil järgmisest, ma täna julgustan ennast märku andmas, kui on tõesti soov minna nagu tegevõpetajaks, et me aktiivselt hakkame selle programmiga toimetama küll järgmise aasta algusest, et hakkame neid gruppe panema kokku ja nii edasi, aga enda sellest nagu valmidusest ja huvist saab juba täna märku anda ja siis me kindlasti võtame ühendust ja räägime juba lähemalt, et mis see ootus ja valmidus ja fookus on. Ja mis meil huvitav, mis ma nagu näen selle kasvuprogrammi tendentsis on see, et nad tahavad minna pigem kas 0,8 või mingi, mitte 1-0 koormusega. Et jätta ruumi natuke sellele muule, et ta saaks siis seda õpetajaametit teha nagu suurema panustamise ja kirega. Ma ei oska öelda, ma ei tea, kuidas töötukassas on, kas tajute ka seda tendentsi, et kui meie küll tajume, et see ootus, et 1-0 ja, aga aina enam on neid inimesi, kes ütlevad, et ma täiega võiks õpetaja olla, kui ma teen kas pool kohta või 0,8, et seal kõrvale mahub midagi natuke veel. Ja ma ütleks, et mitte ainult õpetajaameti juures. Igas ametis inimesed otsivad palju rohkem osalise tööajaga võimalusi ja paindlikkust, et see paindlikkus on kuidagi märksõna igal pool. Ja ma tundub, et koolidel on see valmidus märgatavalt kasvanud. See ilmselt tuleb ka sellest vajadusest, et ongi puudujääk nii suur, aga et see avatus on seal tulnud. Ma arvan, et see on oluline, sest eriti õpetaja juures, kus sa pead ennast palju taastama ja laadima võib-olla eriti 1. aastal, siis et võib-olla ei saa päris täiskäiguga minna, et siis on hea, kui saab teha just selliseid natuke väiksema siis koormusega. Kuidas tuleb nii programmis osalemine kui ka üldse õpetaja siis ametioskused ja omadused kasuks ülejäänud elus? See on hea küsimus. ma võib-olla vastaks niimoodi, et meil varem, me tegelikult on ju, kui sa võtaksid ministeeriumi käest, kas meil õpetajad puudus, vastus on ei. Et tegelikult neid on koolitatud küll ja rohkemgi, et me peaksime katma tegelikult kogu vajaduse ära. Aga õpetaja on nii atraktiivsete omadustega, et nad on väga atraktiivsed ka muudes valdkondades. Ehk siis selle saab nüüd tagurpidi loogika tagasi pöörata. Et nad on üldiselt ennast juhtivad, nad on väga koostööld ja nad leiavad väga kiiresti inimeste kontakti, nad on süsteemsed üldjuhul ja see ütle mulle, milline amet neid oskusi ei eeldaks. Et selles mõttes, et seetõttu ma ütlengi, et see õpetaja selline, et see missiooni küsimus ilmselt on see, miks ta võib-olla siis läheb kooli, mitte ei lähe kuskil eraettevõttesse võib-olla, et ma ütlen, meil on piisavalt õpetajaid koolitatud, aga nad lihtsalt kasutavad neid kuldseid omadusi muudes sektorites. Jah, sest õpetaja on nagu hunt kriimsilm. Ja õpetaja amet on väga hea treening. Mina küll väga naudin seda just see, kui sa sellest nii-öelda läbi tuled igapäevaselt ja naudid seda, siis on kõik muud teed, mida elus võtta või teha, on tunduvalt sellised suurema rõõmuga saad teha, sest sa tead, et see kogemus, kui sa oled koolis ja tunnis ja vahetunnis ja taastud ja et see on väga suur ressurss, ükskõik mida teha. Kui suur vahe on tegelikult sellel, kas anda väiksele klassile ühele inimesele just eraõpetajana või kui auditooriumis on 100 õpilast või 100 inimest või 100 täiskasvanud. See on päris suur vahe. Et sellega hakkama saada, siis igaüks kasutab selleks oma nippe. Et kui rääkida nendest universaalsetest omadustest, eks ole, mis õpetaja nii atraktiivseks teeb, see on tegelikult probleemide lahendamise oskus ka, et sa iga päev lahendad mingisuguseid uudseid olukordi ja probleeme, et
sa oled paindlik inimene, sa oled väga uuendustele avatud inimene ja sa oled suurepärase suhtlemisoskusega inimene, sellepärast, et sa pead oskama ennast väljendada ja erinevate inimtüüpidega hakkama saama. Ilmselt üsna kõrge stressitaluvus ka ikkagi. Või no see on see pideva muutuse ja sellega ikkagi see on ka üks omadus, mis siin kindlasti toetab ja hoiab. Ja kui vaata, sa ehmatad nende igasuguste ägedate omaduste peale, et aga minul ju ei ole, et kuidas ma siia siis ametisse saan tulla, aga need kõik on ju tegelikult õpitavad ja arendatavad ja et see tuleb ka kogemuse käigus väga palju, ma arvan. Kõik oskused on omandatavad ja sageli inimesed tegelikult alahindavad ennast, et ja ka tõsi, nõustun väga. Et tegelikult on meil paljudel need oskused ikkagi olemas, et on vaja võib-olla lihtsalt esile tuua ja natuke arendada. Ma veel küsin siia selle programmi kohta veel, et mitu inimest on läbi siis asunud programmi selle just tegevõpetajaks. Mitu inimest on saanud tegevõpetajaks? Täna on neid 110 ja meil on hetkel, ma tean täna üks muusikaõpetajaks, nüüd tegelikult 111 oleks juba korrektne vastus ja hetkel on, ma tean veel vestluseid pooleli, ma ütlen, et täna kool küll algas peaaegu 2 nädalat tagasi, aga reaalsus on see, et õpetajad hetkel on endiselt puudu ja hetkel endiselt värbamised on vägagi aktuaalsed. Seda on rõõm kuulda, et see number kasvab ja ma soovin teile jõudu, et selle järgmise siis projektiga, et üle Eestilt ka minna, et kõik sujuks. Ma tänan ja ma samal ajal ütleks, et palun tulge, sest ma ikka ütlen, et lähevad ja mõnes mõttes meie enda jaoks on see on nii tore nagu haridusel tagasi anda, aga samal ajal on selline nagu magusappu ka natuke, sellepärast, et üldiselt lähevad ju need pärlid, kes sul muidu olid nagu heas mõttes ujusid igal pool, on ju, et me ootame neid uusi pärleid, et kes tuleks ja annaks endale asendajana võimaluse ja võib-olla sellest kasvab ka uus elukutse välja, et on väga kõik oodatud, keda vähegi kõnetab see õpetaja ametiroll. Aga siia lõppu võib-olla saame arutada sellele, et miks on Eesti riigis nii suur õpetajate puudus? Miks me oleme sellises olukorras, kus meil on sadu siis kohti tegelikult õpetajatele praegu? No mida kõige rohkem välja tuuaks on võib-olla just see pingeline töö tegelikult, et on väga stressirohke ja õpetajad võib-olla tunnevad ka, et natukene ei tunnustata neid piisavalt äkki, et see on amet, mis võtab palju ja kohati võib-olla ühiskond, kui ei hinda seda piisavalt. Ja ta on ikkagi ju raske töö tegelikult. Ta võib-olla nii iseenesest mõistetav, et alati on ju õpetajad koolis olnud ja klassis olnud, et see on nii tavaline ja siis on seda võib-olla raske märgata. Aga ääretult tähtis töö ja ääretult jällegi tänuväärne töö, et nagu ma enne ütlesin, et me kõik mäletame mingeid halbu näiteid, aga me kõik mäletame ju tegelikult oma mingeid väga häid õpetajaid ka, et siiamaani on soe mälestus teatavatest inimestest, et nad andsid sulle väga palju eluteele kaasa. Ja ma lisaks siia juurde võib-olla, et meil tegelikult tundub, et meil on täna generatsioonide vahetus ka, et meie nii-öelda klassikaline õpetajaskond on ikkagi, kui me vaatame OECD-d ja Talise kõik uuringuid, siis on nad ikkagi märgatavalt isegi vanemad kui OECD keskmine ja ilmselt midagi mingi hetk on jäänud tegemata, ma mõtlen nagu süsteemis ja nüüd täna lihtsalt tänu sellele see king pigistabki niivõrd nagu tugevalt, et ja taustal on meil see eestikeelse haridusele üleminek, mis omakorda seda kõike veel nii-öelda intensiivistab või nagu toob veel rohkem valgele, et see keelenõude küsimus mõjutab väga mitmeid õpetajaid. Kuidas sa, Jaana, tunned koolis? Ma arvan, et see muutus on oluline. Just see, et inimesed on muutunud, õpilased on muutunud, õpetajad ka muutuvad ja inimesed, kes tahavad olla õpetajad või kes enam ei taha olla õpetajad. Et võib-olla on rohkem võimalusi tänapäeval teha midagi muud. Kui on selline tunne, et ma ei oska uut moodi, aga vanat moodi enam ei taha. Ja kindlasti on ka see oluline, et õpilased näevad õpetajat võib-olla uut moodi ja ühiskond ei ole sellega veel harjunud. Et sellega läheb veel natukene aega, sest minu arust on enamalt teod noored on väga ilusas kohas, kuigi räägitakse, et kõik on nutiseadmed ja muu, aga see avatus ja avarus on noortes olemas ja võib-olla sellega kaasa minek võib vahest olla kõige suurem nii-öelda raskus, millega õpetajaametis toime tulla. Ja võib-olla me ikkagi seesama mõte, mis ma enne ka lauda tõin, aga
et me oleme harjunud sellega, et õpetaja, sa lähed ja õpetaja on eluaeg õpetaja. Et mulle tundub, et meil ka tööturus on niivõrd suur muutus toimunud, et sa ei ole eluaeg ühe koha peal, nii et see ei ole see on tavaline, et kui sa 3 aastat kuskil on, siis sa oled juba staažikas töötaja, on. Et õpetaja ametis 3 võib olla üsna noor staas veel, aga teistpidi nagu see, et ta sealt mingit liigub, mis tähendab seda, et on ka vaja uut, on nagu, mulle tundub nagu normaalne, et see liikumine seal ametis, ma arvan, ka annab värskust ja rikkust juurde. Jah, et paneb siis liikuma kõik need protsessid, jah. Aga Kerli, sa mainisid enne siis eestikeelsele haridusele üleminekut. Kuidas see mõjutab teie programmi? Üsna palju, me oleme täna nii-öelda toetusmeede koostöös ministeeriumiga, ehk siis et saaksid minna need õpetajad, kel täna kas ei ole seda keeletaset või siis tal puuduvad need teatavad metoodikad, et nad saaks minna ennast koolitada, siis meie võimaldame samal ajal siis asendusõpetajaid nendele koolidele ja lasteaedadele. Et see ümberõppe oleks võimalik ja et neist võimalikult palju saaksid jääda see haridussüsteemi edasi, kui neil see motivatsioon on olemas. Just, kui taha on olemas, siis seda ei tohi lasta minna. Ei, ma ütlen, õpetaja on väärtus ja kuld, et iga õpetajat tuleb hoida ja kui tal on endal valmidus panustada, siis tuleb tal need võimalused ka luua. Aga nüüd on juba peaaegu aasta või võib-olla pool aastat on selle õpetaja teema üle palju nii-öelda kõla olnud. Kas see on utsitanud noori rohkem võib-olla õppima minema või karjääripöördeid siis just õpetaja valdkonda tegema? Mina ei oska öelda, kas noori, tegelikult on ju teada, kui kuulata nüüd uudiseid, siis on ju öelda, et eks ole, et ülikoolides on rekordarv, kes tahavad siseneda ja koolitustellimus on kasvanud ja nii edasi, nii et ilmselt kindlasti esimene vastus on jah. Ja ma näen ka neid inimesi, et see teadlikkus kasv, et ma võin ka aidata kuidagi, et ma võin ka ikka olla õpetaja, et see kindlasti on tekkinud ja ma ütlen, et mitte vähem tähtsam, ma arvan, et ei ole selle õpilaste ja lastevanemate teadlikkuse kasv nagu õpetaja ameti tähtsusest, et ma võib-olla selle tooks nagu rohkem isegi välja, sest et kui sa need õpetajad kuulad, et miks nad näiteks otsustavad lahkuda või liikuda edasi, siis üks on see, et kuidas nad juhtkonna ja kuidas nagu see kooli keskselt on, aga ikkagi eeskätt tuuakse välja tegelikult just seda suhet lapsevanematega ja nende ootuste ja tahtmistega, et ma tundub, et see, et me sellest ameti rollist ja vastutusest aina enam oleme väga avalikult rääkinud ja toonud välja, on ka see mõistmine kasvanud nagu ühiskondlikul tasemel. Et ma usun, et sellel on küll nagu selline oluline väärtus, mis võiks nagu edasi minna ja seda õpetajat tegelikult seal tänases ametis ka juba toetada. Ja. Hästi nõus olen selle Kerli jutuga, et see kuvand, ühiskondlik kuvand on nii oluline. Noored on öelnud tegelikult koolis, kui ma olen nendega rääkinud, et miks sa äkki kaalud on ju, lähed õpetajaks õppima? Ei. Miks sa ei lähe? No siis tuuakse välja, eks ole, tegelikult see negatiivne pool, mis meediast on läbi käinud, et võib-olla jah, peaks tegelema rohkem selle õpetaja brändiga. et seda positiivsemalt kajastada. Aga Jaana, kuidas sina tunned võib-olla viimaste aastate jooksul? Kas sa tunned kuidagi teistmoodi või mingisugust teistmoodi suhtumist või õhkkonda õpilaste või vanemate või üldse inimeste poolt? Mulle tundub, et väga suur muutus on lastevanemate poolt. Et see, mis meedias on, need teemad on kindlasti pannud just lastevanemaid mõtlema. Võib-olla varasemalt oli see, et laps tuli kooli, nad ei teadnud, mis seal toimus, nad arvasid, et kuskil on õpetajad, kes siis õpetavad ja on kohustatud midagi tegema. Aga nüüd pärast neid diskussioone on väga palju toetust. Vähemalt mina olen tundnud klassijuhatajana just, et kuidas te hakkama saate, kas teil on kõik hästi. Nii toored lapsed on rõõmsad, kui nad koju tulevad, et vanemad võib-olla on rohkem märkavad seda ja on tänulikud selle eest, et lastel on koolis võimalik õppida just nii-öelda mõnusas õhkkonnas, et lastel on õpetajad, kellega nad saavad rääkida, kelle poole nad saavad pöörduda. Et ma arvan, et see lastevanemate muutus on kindlasti toimunud. Seda on väga suur rõõm kuulda. Kas te tahate veel midagi vaatajatele öelda julgustuseks? Võiks see lõppu lisada omalt poolt? Ma arvan küll, et kui on võimalik katsetada, et kas ma tahan olla õpetaja, siis kindlasti tasub asendusõpetaja programmiga liituda, sest kui mina liitusin kunagi selle programmiga, see tundus mulle nii huvitav just sellepärast, et ma ei pea kohe minema kuskile täiskohaga. Ma saan katsetada
ja vaadata, et milline on minu jaoks siis see nii-öelda hea koht, millise mahuga ma tahan töötada ja millised on minu nõrgad ja tugevad kohad. Et ma arvan, et kindlasti see tasub kaalumist, et võib-olla ma võiksin olla õpetaja. Ma mõtlesin praegu vist ei olegi ühtegi muud ametit, kus saaks niimoodi, et ma nüüd tulen katsetan tunni või paar nädalat ja siis ma otsustan, kas ma tahan jätkata, et see on... Meie küll teeme, kui me näiteks töötajaid värbame. Me ise tekitame neile selle võimaluse, et tule proovi päev või paks ja vaata, mis see päriselt see tunne sul seal sees on. Aga õpetajaametisse vist sisenemiseks on tõesti asõpi võimalus unikaalne, et seda üldiselt sedasi ei saa, et ikka kui sa lähed, siis sa lähed juba kogu rauaga nii-öelda. Ja ma ka julgustaks andma endale võimalust. See ei olegi mitte midagi muud kui tule ja proovi ja me oleme olemas, et pärast saab alati kogemust jagada ja asendusõpetajate kogukond on ka nii suur, et seal on teisi, kes on täpselt samas kohas olnud või hetkel on ja täna ma aina enam toetame ka selliste koolitustega, mida on võimalik vaadata, mis seda enesekindlust ja sellist pealehakkamist võiks veel rohkem nagu kasvatada. Kui Kerli ütles enne, et tulge, siis mina ütlen, et minge. et lihtsalt hea võimalus proovida ühte ametit ja kui sa ei tea, no siis saad teada, eks ole. Just. Aga vist tõmbame otsad kokku. Mina tänan teid, et te tulite rääkima oma kogemust, jagama oma mõtteid ja sel teemal arutlema ja loodame, et see teema kasvab, see saab rohkem tähelepanu ja meile varsti see mure natuke leebub, küll aga ma arvan, et õpetajatest kunagi puudust ei tule. Öelda aitäh ja et ma arvan, me saame rikastada kõik seda keskkonda, et need karjääripöörajad annavad väga palju selle täna ja selle haridusvaldkonnal väga palju juurde. Tulge julgelt. Ja suur tänu ka sulle, vaataja ja kuulaja, et kaasa elasid ja meie kohtume juba järgmises episoodis.